Ӕрдзы сыгъдӕгдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы адӕм басгуыхтысты, бавдӕлдысты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы Ирыстойнаг районы цӕхӕрадӕтты ӕмхӕларад «Весна-йы» ӕвиппайды цы бырондон сӕвзӕрд, уый аиуварс кодтой. Бынӕттон цӕрджытӕ фехъусын кодтой пъӕлицӕмӕ ӕмӕ горӕты администрацимӕ. Бырондон аиуварс кодтой префект ӕмӕ цӕрджыты хъарутӕй. Сифтонг сӕ кодтой хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Цы ӕвгтӕ сӕмбырд кодтой, уыдон утилизаци скодтой. Аххосджынты та бафхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Ныртӕккӕ сӕ агуры пъӕлицӕ. Районы администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд ивартӕ нысан кӕнынц, уӕддӕр адӕм сӕ арӕзтадон бырон кӕм не мбӕлы, уым калынц. Контейнертӕм сӕ нӕ фӕхӕццӕ кӕнынц афтӕмӕй. Мы активно ведем работу, то есть мы даже применяем фото-видеофиксацию в случае и очень часто устанавливаем лица, фамилии. И у нас съемки есть, как люди выкидывают мусор. Мы эти съемки не афишируем, не озвучиваем, ведем разъяснительную работу. Если понимания нету, соответственно, штрафуем. Очень большая просьба сохранить наш город, нашу природу.